Di video kali ini saya akan berbagi tutorial handwire mechanical keyboard. Handwire ini bisa Anda lakukan jika Anda punya keyboard mechanical yang rusak atau ingin membuat custom keyboard yang unik. Di video sebelumnya saya sudah membagikan tutorial menambah pin Arduino. Pin tersebut akan saya gunakan untuk handwire kali ini. Untuk keyboard yang akan saya handwire kali ini adalah Digital Alliance K1 Mecha. Alasan saya handwire keyboard ini adalah karena keyboardnya sudah rusak. Layout keyboard K1 Mecha adalah TKL. Saya akan merubahnya menjadi 60%. Maka saya memotong plate dan PCB-nya. Untuk pemotongan plate-nya saya menggunakan gerinda dan PCB-nya saya gunakan cutter. Karena sebenarnya handwire tidak memerlukan PCB, maka penggunaan PCB ini tidak wajib. Alasan saya menggunakan PCB ini karena jika tidak menggunakan PCB, keyboard handwire saya terasa kurang berat sehingga mudah tergeser. Selain itu, saat saya membawa keyboard menggunakan tas, switch-nya ada yang terlepas karena plate bawaan dari keyboard ini agak longgar. Jika Anda ingin menggunakan PCB, potong semua jalur antar switch agar nantinya tidak terjadi error pada output keyboardnya. Untuk pemotongan jalurnya, Anda bisa menggunakan cutter. Di tutorial kali ini saya sudah memasang switch dan keycaps-nya ke plate agar durasi video tidak terlalu lama. Sebenarnya lebih mudah jika memasang switch ke plate dan PCB-nya satu persatu. Pasang PCB ke switch-nya lalu solder kaki switch dengan PCB-nya. Langkah selanjutnya adalah memasang geodesigner di salah satu pin kaki switch-nya. Pemasangannya bisa mendatar ataupun menurun. Saya sarankan jika masih pemula mendatar saja, karena default di firmware keyboardnya mendatar. Usahakan pemasangannya rapi. Geodesigner yang saya gunakan ini bertipe 1N4148. Kalian bisa membelinya di toko elektronik atau di online shop. Karena sebelumnya saya pernah melakukan handwire pada keyboard ini, geodesignernya sudah saya solder menjadi satu rangkaian. Untuk pemasangan geodesignernya, solder di salah satu kaki pin dari switch-nya.
Setelah pemasangan dioda Zener selesai, selanjutnya adalah pemasangan kabel. Untuk pemasangan kabelnya adalah vertikal, karena default di firmware-nya vertikal. Untuk melihat skemanya, Anda bisa buka website kbfirmware.com. Di website ini tersedia banyak layout dan pengaturan kustomisasi pada keyboard, misalnya shortcut, RGB, makro, dan lain-lain. Saya memilih layout One Up RGB standar karena saya ingin handwire keyboard 60%. Untuk keymapnya seperti ini dan skemanya seperti ini. Untuk garis berwarna merah atau horizontal ini adalah dioda Zener, dan yang berwarna hitam atau vertikal ini adalah kabelnya. Pemasangan kabelnya sudah selesai, kurang lebih seperti ini. Di video sebelumnya saya sudah membuat tutorial tentang cara menambah pin di Arduino. Nah, pin tersebut akan saya gunakan untuk handwire keyboard mechanical ini. Pertama saya memasang header di Arduino-nya, kemudian saya membengkokkan header tersebut. Pemasangan header ini bersifat opsional, jadi Anda bisa langsung memasang kabel di Arduino-nya tanpa menggunakan header. Untuk pemasangan kabelnya sesuaikan dengan pin yang sudah disetting di KB firmware-nya. Untuk pembuatan firmware-nya saya akan buatkan di video selanjutnya. Pemasangan kabel usahakan serapi mungkin agar tidak kebingungan jika sudah memasang kabel terlalu banyak. Pemasangan kabelnya sudah selesai dan seperti inilah hasil akhirnya. Untuk casingnya saya buat dari kayu. Untuk casingnya ini Anda juga bisa membuat dari akrilik dengan cara memesan ke tempat pemotongan akrilik.
Saya menggunakan USB DIP karena jika menghubungkan kabel ke konektor USB di Arduino nya mudah rusak. Bahkan saya pernah mengalami konektor tersebut hingga terlepas. Gunaan dari female header ini adalah jika kita ingin melepas Arduino nya tidak perlu menyolder lagi. Penggunaan female header ini tentu saja sangat efektif karena jika ingin melakukan perbaikan atau terjadi kerusakan pada Arduino nya tinggal dilepas saja. Untuk garis warna merah ini adalah diode Zener. Dan untuk garis hitam ini adalah kabelnya. Hati-hati saat pemasangan kabelnya, jangan sampai terbalik. Karena saya pernah terbalik. Jadi yang sebenarnya kabelnya terletak di sebelah kanan malah saya pasang di sebelah kiri. Untuk pemasangan kabel menuju Arduino nya adalah seperti ini. Setiap baris dan kolom sambungkan ke Arduino nya. Contoh baris diode Zener paling atas ini saya sambungkan ke pin Arduino F4. Begitu juga dengan baris diode Zener yang kedua dan seterusnya. Jika semua baris diode Zener sudah tersambung ke Arduino, lanjutkan dengan menghubungkan kolom kabel ke Arduino. Contoh pada kolom kabel pertama ini saya sambungkan ke Arduino. Lakukan juga pada kolom kabel yang lain hingga semuanya terhubung ke Arduino nya. Adalah pin yang saya tambahkan pada video sebelumnya. Kali ini saya hanya menghubungkan satu kabel ke pin tambahannya. Pin satunya lagi bisa Anda gunakan untuk mengatur LED RGB.